Quand elle décida de recommencer sa vie, Élodie avait 42 ans et le sentiment d'avoir trop longtemps vécu dans la peau d'une autre. Après un divorce silencieux, une carrière qui ne lui appartenait plus et une maison pleine d'objets qui ne disaient rien d'elle, elle prit sa voiture et roula sans destination précise jusqu'à ce petit village du sud où la mer semblait respirer plus lentement. Elle loua une petite maison blanche à la façade écaillée, planta des géraniums rouges aux fenêtres et se mit à marcher chaque matin sur la plage, les mains dans les poches, comme pour vérifier que son cœur battait encore. C'est là qu'elle le vit pour la première fois, un jeune homme qui réparait un vieux bateau échoué, torse nu, couvert de poussière et de sel, le regard concentré, les gestes assurés. Il s'appelait Léo, 27 ans, charpentier naval, le genre de garçon qui ne parle pas pour séduire mais dont la présence calme tout autour. Leur premier échange fut banal, une remarque sur le vent, sur la marée, sur le bois trop humide pour tenir, mais elle sentit dans sa voix quelque chose de sincère, une attention qu'elle n'avait plus connue depuis des années. Elle se surprit à revenir chaque matin, prétextant ses promenades, observant de loin ce corps jeune et ce visage encore plein d'avenir. Elle se disait que c'était ridicule, qu'elle avait dépassé l'âge des étourdissements, mais chaque fois qu'il lui souriait, elle sentait une chaleur douce lui remonter dans la poitrine. Un soir, il vint frapper à sa porte avec un panier de poissons qu'il avait pêché, un geste simple, presque naïf, et elle l'invita à dîner. La conversation dura jusqu'à minuit, légère, intime, pleine de silence confortable. Il parlait de la mer comme d'une femme qu'il respecte, de ses voyages, de son envie de bâtir un atelier. Elle, sans s'en rendre compte, parlait d'elle comme jamais auparavant, de ses échecs, de ses peurs, de cette étrange liberté qui lui faisait à la fois peur et bien. Quand il se leva pour partir, leurs mains se frôlèrent sur la table, et le contact fut si léger qu'il sembla durer une éternité. Cette nuit-là, elle ne dormit pas. Elle pensa à son âge, à ce que diraient les autres, à la frontière invisible qu'elle avait toujours crue infranchissable entre la raison et le désir. Mais le lendemain, en le revoyant sur la plage, tout devint simple. Il la regarda, elle sourit, et il marcha vers elle sans un mot. Leurs pas s'étaient accordés, leur silence aussi. Les jours suivants, ils se virent souvent, d'abord par hasard, puis par évidence. Il l'aidait à réparer ses volets, elle lui apportait du café, et dans ce jeu tranquille se tissait quelque chose de plus fort, une lente reconnaissance mutuelle. Un après-midi, alors qu'il peignait la barque qu'elle venait d'acheter, leurs doigts se croisèrent sur le pinceau, et cette fois, il ne retira pas sa main. Elle non plus. Le vent soufflait doucement, la mer était calme, et dans ce moment suspendu, le monde semblait n'avoir plus que d'eux. Ce fut le début d'un été qu'elle n'oublierait jamais. Ils se retrouvaient à la tombée du jour, souvent sans se parler, assis face à l'horizon, leurs épaules se frôlant, les mots inutiles. Parfois il venait chez elle, parfois elle allait chez lui, et les nuits se mêlaient à la mer. Elle redécouvrait la peau, la tendresse, la lenteur, le goût de respirer quelqu'un. Il aimait la regarder au matin, les cheveux en désordre, le regard encore perdu dans le sommeil, et il lui disait qu'elle était belle sans le savoir. Elle riait, gênée, mais au fond d'elle, quelque chose guérissait. Les semaines passèrent, et avec elle naquit une peur douce, celle de le perdre, de redevenir invisible. Elle savait que la vie n'offre pas souvent ce genre de parenthèse, mais elle décida de ne pas la gâcher par la crainte. Ils vécurent leur histoire comme une marée, parfois haute, parfois retirée, mais toujours fidèle à son cycle. Quand l'automne arriva, elle reçut une offre d'emploi à Paris, un poste stable, prestigieux, celui qu'elle avait toujours rêvé d'obtenir. Elle hésita longtemps, partagée entre l'avenir et le présent, entre le bruit et le silence, entre la raison et la mer. Une nuit, elle lui en parla, la voix tremblante. Il l'écouta sans la retenir. Il lui dit seulement, « Tu dois aller là où ton cœur respire le mieux. » Ces mots la frappèrent comme une vérité qu'elle fuyait. Quelques jours plus tard, elle fit sa valise. Léo la conduisit jusqu'à la gare, le regard calme, les doigts serrés sur le volant. Avant de descendre, elle posa sa main sur la sienne, le regarda une dernière fois, et dit « Merci de m'avoir redonné envie. » Il ne répondit pas, mais son sourire disait tout. Le train démarra, la mer disparut, et dans le reflet de la vitre, elle se vit différente, vivante. À Paris, les semaines reprirent leur cadence, mais quelque chose en elle avait changé. Elle marchait plus lentement, riait plus souvent, et chaque fois qu'elle fermait les yeux, elle revoyait la lumière du sud sur la peau de Léo. Un jour, sans prévenir, elle reçut une lettre sans expéditeur. À l'intérieur, une photo, la barque qu'ils avaient peinte ensemble, à nouveau sur l'eau, avec un simple mot écrit au dos, elle flotte. Elle sourit, les yeux brillants, et sut qu'il ne s'agissait pas seulement du bateau. Elle aussi, désormais, flottait. Pas au-dessus du vide, mais au-dessus de sa propre peur. Elle comprit alors que recommencer sa vie n'était pas une fuite, mais une renaissance. Et qu'à 42 ans,
elle venait enfin de naître. Les années passèrent, discrètes mais certaines, et Paris, malgré ses lumières, n'avait jamais réussi à lui voler tout à fait la mer. Élodie travaillait désormais dans une galerie d'art du Marais, un lieu baigné de reflets, d'ombre et de silence poli. Elle s'était reconstruite, lentement, patiemment, comme on recolle un vase brisé en laissant volontairement apparaître les fissures. Ses collègues la trouvaient apaisée, mystérieuse, sereine, disait-il, sans deviner que sous cette paix apparente dormait un souvenir brûlant, celui d'un été qu'aucun hiver n'avait réussi à effacer. Elle avait eu d'autres hommes depuis, des histoires brèves, convenables, sans fièvre, mais aucune ne sentait le sel, la liberté, la peau chaude sous le soleil. Parfois, le soir, en refermant la galerie, elle croyait reconnaître dans la foule une silhouette familière, ce port d'épaule tranquille, ce pas sûr, et son cœur battait trop fort pour rien. Jusqu'à ce matin de mai où tout recommença sans prévenir. Elle était à Nice pour un vernissage, invitée à exposer une série d'artistes de la mer, et en marchant le long du port, elle aperçut une barque peinte de bleu et de blanc, vieille mais solide, avec un nom inscrit sur le flanc, Élodie. Elle s'arrêta net. Le monde sembla se taire autour d'elle. Ses doigts tremblèrent en traçant le nom du bout de la main, et à ce moment-là, elle entendit une voix derrière elle, cette voix qu'elle n'avait jamais oubliée. Elle flotte toujours. Elle se retourna, et il était là. Léo. Le même regard, un peu plus d'ombre autour des yeux, les mains tachées de peinture et de soleil. Elle resta sans voix, figée entre le passé et le présent. Lui souriait, comme s'il l'attendait depuis toujours. Aucun mot n'aurait pu combler ces années, alors ils marchèrent côte à côte le long du quai, comme deux vagues qui se retrouvent après s'être perdues. Ils parlèrent peu de la mer, de la vie, de tout ce qu'ils n'avaient pas dit, et le temps semblait se plier pour eux. Elle apprit qu'il avait ouvert son propre atelier, qu'il réparait des bateaux pour des voyageurs de passage, qu'il vivait simplement, entre le vent et le bois. Il apprit qu'elle exposait des artistes, qu'elle avait repris goût à la beauté, qu'elle riait encore de rien. Et puis, sans prévenir, il lui demanda « Tu restes combien de temps ici ?» Elle hésita. 3 jours, officiellement. Mais dans son regard, elle lut autre chose, une invitation muette, un souvenir qui ne demandait qu'à respirer à nouveau. Ce soir-là, elle monta dans sa barque. Ils longèrent la côte, le soleil tombait lentement sur l'eau, et l'air avait cette douceur des fins de journée où tout semble possible. Léo la regarda un instant, puis posa sa main sur la sienne, exactement comme autrefois, avec cette lenteur qui brûle plus que la hâte. Elle ferma les yeux. Rien n'avait changé. Ni le battement de son cœur, ni la chaleur de sa peau, ni la vérité de ce qu'elle ressentait. Ils restèrent là, longtemps, sans parler, tandis que le bateau dérivait doucement vers le large. La nuit les prit dans son silence, la mer les enveloppa, et le monde sembla se dissoudre autour d'eux. Ce soir-là, elle ne rentra pas à l'hôtel. Le lendemain matin, le soleil entra par les volets ouverts de la petite maison qu'il habitait au bord de l'eau. Léo dormait à côté d'elle, paisible, et elle sentit un sourire lui venir sans qu'elle le décide. Tout en elle criait que c'était insensé, tardif, imprudent. Mais elle s'en moquait. Elle se leva, marcha pieds nus jusqu'à la fenêtre et regarda la mer. Elle pensa à tout ce qu'elle avait fui pour se retrouver ici, à tout ce qu'elle avait cru perdre pour, finalement, tout retrouver. Quand il se réveilla, il la rejoignit, posa son menton sur son épaule et murmura « Tu vois, on flotte encore. » Elle rit doucement, et ce rire effaça toutes les années d'absence. Pendant les jours qui suivirent, ils vécurent comme s'ils avaient 20 ans, entre les odeurs d'huile, les repas au port et les baignades silencieuses. Elle dessinait pendant qu'il travaillait, il chantait parfois pour elle sans oser la regarder, et chaque soir, ils allumaient une lampe au bord de la fenêtre, une promesse contre la nuit. Mais au fond d'elle, Élodie savait que le temps finirait par reprendre ses droits. Son billet retour pour Paris l'attendait, plié dans son sac. Un matin, elle le sortit, le posa sur la table et resta longtemps à le fixer. Léo entra, la regarda, puis prit le billet entre ses doigts et le déchira lentement, sans un mot. Elle ne protesta pas. Elle sut, à cet instant précis, que sa vie venait de basculer une seconde fois, non plus par fuite, mais par choix. Quelques mois plus tard, la galerie reçut sa lettre de démission. Elle resta à Nice, auprès de lui, ouvrant un petit atelier d'art face à la mer, où les toiles séchaient au vent et où les visiteurs entraient pour sentir autre chose que la ville. Leurs jours n'étaient pas parfaits, parfois les disputes éclataient, parfois le passé revenait s'inviter, mais tout avait un goût d'authenticité. Ils vieillissaient ensemble lentement, sans s'en excuser, sans se cacher. Et quand, des années plus tard, leurs cheveux blanchirent et que les touristes demandaient pourquoi ce bateau s'appelait Élodie, Léo répondait toujours en souriant. Parce qu'elle a appris à flotter, même quand tout semblait couler.